Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Ja, AJ scheint wohl vollkommen zum Psychopath mutiert zu sei. Ich mein, wir als Erwachsene wissen noch, dass mer Lilly hier töte mussten, um Sicherheit zu habe, endgültig. Un AJ is in dere Welt uffgewachse un gebore worre. Do is es wieder was vollkommen anneres, so zu lewe un uffzuwachse, mit der Voraussetzung, mit der Prämisse, töte zu müsse, um zu überlewe. Ich befürchte, das macht ihn grad kaputt, aber mir schaue mal, was mer noch repariere können. Sofern es ja total irreparabel is. I'm not gonna stop, Clem. I'm not gonna let people that wanna hurt us just walk around. Ich hoff, You can't tell me to stop and expect me to get it. Wir wären You can't tell me to stop when you know it just confuses me. I know this world is hard. For us, for you especially. And killing, it's almost unavoidable these days. Having to do it, having to let you do it, we've learned we have to live with it. But you can't ever like it. AJ wird sich daran erinnern. Ich hoffe, es is net völlig irreparabel, das Ganze. I don't know if I should have said I liked it. Maybe I don't know the right words for what I feel. Vielleicht liegt's auch do dra. Aren't you glad Lily's dead? Aber You wanted me to kill her. Ja. Aren't you glad I did? It's complicated. Is es ach. Because? Because Because why? You know I am, AJ. Lily was a monster. And we kill monsters. But the point is, we can be glad they're gone, but not enjoy the act of removing them. Ja. So, we can do good things, but not be happy about it? You weren't happy firing that gun. You were angry. Angrier than I've ever seen. Ich hoff nur, mir müssen ihn zum Schluss net töte. Das krieg ich net übers Herz. Bei all seine Fehler und allem, aber er is e Produkt von der Umwelt und seine Mitüberlebende. Even Lily. I've heard enough. It's obvious you can't teach him. Und der übertreibt's ach. Ich will aber James ach net umbringe. Der hat ach sei übli Vergangenheit. Der erinnert mich e bissel an Morgan in der Serie. Der hat ach e bösartige Seit in sich. Get the fuck away from him! Not listening. Und sei Whisperer-Seite kommt wieder zum Vorschein, hab ich das Gefühl. Sei übli Seite. We hear you. You just don't understand who we are. I understand you. I've seen your kind. The world is full of you. I've been you. All you know is violence, death. He could live a peaceful life, but it's like you won't let him. It might seem hard to believe, AJ. I know it does, but listen to me. No one has to die anymore. Das is ach Not humans, Quatsch. not walkers. Manchmal muss man das mache. Philosophy of yours? This philosophy is what has kept me human. It's what will keep any of us human. Das is eher das Beste. It takes more than words. You can't just talk people into being peaceful. You think I don't want a life like that for AJ, for myself? God, I'd love to live in a world where I didn't have to worry about killing or dying. But that's just not how things fucking work. Not yet. Ja, ewe. And what you're doing now isn't going to change that. Das Verhältnis zu James hat sich verändert. Vielleicht versteht er's. Er is ja älter, er müsste das hoffentlich verstehe. Er hat e Menge Scheiße erlebt. Und in dem geht ach sehr viel ab. Und ich meine, er is ach en Teenager. Maybe. Und grad do ach die ganze Gefühlskomplexität zu verarbeite, is ach heftig. Puh. Clem? Ich denk, ihn konnt ich bissel umdrehe noch. He doesn't get it. Not like we do. Not like I do. Deswege müsse mer aber aa net gleich umbringe, wenn er do druff hinaus will. Let me help you, Clem. Alter. Trust me to tell which people are bad. That I won't ever use my gun because I like it. But only to keep our friends safe. Ja, und vielleicht sieht er jetzt in James ach die Gefahr. You can trust me to decide when it's right. Is das heftig. Er werd en umbringe. Aber ich kann net ständig beschütze und bevormunde. Okay. Ich weeß, dass ich's bereue wer. You're growing up too fast, AJ, and that scares me. Ja. But you've seen things and done things no one your age should have to do. Ganz genau. Dein Verhältnis zu AJ hat sich verändert. You've earned my trust. If you say you won't ever enjoy killing, I believe you. I won't. I promise. Wer ich's bereue? Feel that? Yeah. Okay, ich hab gedacht, er geht jetzt auf James los und bringt en um oder sowas. Okay, gut. Aber ich denk, das is wichtig auch für das Kind zu höre, dass ich ihm vertrau. Und der is jetzt auch wieder bereit zu töte. I'll make sure you won't be followed. Okay. Ihn mag ich an sich ach. James is ach en sehr komplexer und cooler Charakter. Thank you. Ich will ach, dass er's überlebt. Ich mag James. Und er kommt anscheinend auch über sei Philosophie hinweg. Trophäe erhalten, in Kupfer, rotes Wasser. Nettes Gestöhne. Ja, wie gesagt, ich denk, ach James konnt ich e bissel das Ganze klar mache. Der reine Pazifismus, das hat ja auch Morgan in der AMC-Serie probiert, der funktioniert net. Man muss nur für sich lerne, wann Töte agebrocht is und wann net. Das is alles. Und das is hart genug. Gut, aus dem Gröppche sin mer raus. Die Fackel brauche mer dann nimmi. Jetzt heeßt's einfach wieder zurück nach Erickson. AJ sucht vor allem ihre Zustimmung. Ja klar, natürlich will er höre, dass das, was er macht, gut is. Sie haben sein Vertrauen in sich selbst gestärkt. Wichtig. Coast is clear. Hoffe mer nur, dass er die richtige Entscheidung trifft. If the shore is that way, then the school is probably that way. Okay. Er is auf jeden Fall wesentlich tougher als Tenn. Aber ach Tenn mag ich, obwohl er für sei Alter ach e viel zu erwachseni Stimm hat, find ich ach. Aber er hat e sehr angenehmi Stimm. Aasim was the third. Huh? The day after AJ killed Marlon. You already know Violet and I voted for you to stay. Ja, Aasim der Dritte. Aasim was the third vote. Wait, that means Omar voted us out? And Ruby? Yeah. Huh. Das ändert meiner Meinung nach trotzdem nix. Aasim said you knew how to survive. He could just tell the school would be safer with you there. I voted for you because I liked you. But his reason, it was better. I just thought you should know. Aasim was right. We were safer. We were more scared than we let on when you met us. Okay. You made that go away. That's really nice of you to say, Tenn. Thank you. That's okay. Now that we're out of danger and going back home, it just made me think of it. I like Aasim. If Marlon was still in charge, we'd be taken away to wherever, or dead. Instead, we fought back because you showed us how. Ja. We weren't safe with Marlon, even in his safe zone. We were just hiding. Sieht wohl so aus, ja. Okay. Wir sind hier immer noch net sicher. Es muss weiter Richtung Erickson gehe. Okay, Violet. Sehr schön. Gut. Violet! You made it. You're all alive. Zum Glück. Zum Glück hämmer niemand verlore. Did everyone else escape? Yeah, they're okay. They took the cart and headed back to the school. Sehr gut. We're safe, Clem. All we gotta do now is find our way home. Any idea which way that is? I know an old bridge near here. If we cross it, we won't be too far from the school. Okay. Na dann. Ich bin am Überlege, mein Zorn hat mich da ach geleitet, was Lilly ageht. Vielleicht hätt ich se verschone losse solle von AJ. Da hätt ich ach meine Worte entsproche und hätt net so emotional gehandelt und möglicherweise hätt ma dann einige Probleme erspart gehabt, aber möglicherweise hätt se die Explosion ach überlebt. Well, we were looking for you guys, and I thought you might be gone for good. Oh. Shit. I was trying to figure out what I'd do if you were gone. And I realized how goddamn stupid I was about Minnie. For a whole fucking year. I was so wrapped up in losing her and Sophie, I pushed away everyone who tried to care about me. Marlon, Brody, Louis, even you and AJ, I tried my damnedest not to care about either of you. And I still couldn't tell you why. I know where you're coming from. After losing so many people, sometimes it's easier to keep everyone at arm's length. And then you wonder why you fight so hard to stay alive. I don't wonder anymore. Jesus, everything's so different now. Me, us, the school. I remember how Marlon described it, what we were gonna turn Erickson into. It's not the way any of us pictured it. How did you picture it? I guess I couldn't. I just listened to what Marlon said, how it would be a home, a real one, but I couldn't really wrap my head around it. My family lived in a trailer. What about you? Where'd you live? I lived in a house with my mom and dad. Fence around it, big backyard. What was your favorite part of the house? Ja. I had a treehouse in the backyard. I used to take my walkie-talkie up there and play for hours. I'd pretend it was a ship and I was the pirate captain, or it was an igloo and I was a hunter, or a castle and I was a princess. Du hast auch Lee kennengelernt. Like with frilly dresses and a tiara? Yeah, but also a sword. A warrior princess. Yeah, obviously. And that treehouse kept me alive when all this started. Genau das. That's where I hid. Genau das. Und du hast auch mit Lee gesprochen das erste Mal. You know, Erickson can still be the home Marlon promised. As soon as we get back, we'll start rebuilding. It'll be a lot of work, but you're right. It is worth it. Bin ich mal gespannt, weil eigentlich sind jetzt alle Gefahren beseitigt. Hell, we could even put in a treehouse. We've already got a bell tower. Was jetzt noch kommt. We'll build a bell tower house. Perfect. After all that's happened, it's still hard to imagine. I mean, we fought for it, defended it. It should feel more like home than ever, but it doesn't. You know what the problem is? That stupid fucking name, Ericson. You want to rename it? Yeah. Fuck that guy. We should name it something cool. Threatening, but not, like, scary. Something that makes assholes go, Burgweiler, das verrottende Drecksloch. But not like Blood Murder Knife House. You name it. It was your idea. Seh ich auch so, ja. Texas. We're calling it Texas. You can't just name it Texas. Warum dann Texas? Texas 2. I want to help rebuild our school. You will, Tenn. We all will. We can start as soon as we get back. Let's get home to Texas 2. Texas 2. Na, großartig. Sehr kreativ is er anscheinend net. Aber wie gesagt, ich bin immer gespannt, da eigentlich alle Gefahren beseitigt sind. Wenn jetzt kein Neue kommt, dürfte man eigentlich so ziemlich sicher sein derzeit. Das ist die Brück, die se gemeint hat, nämlich auch so eine von den schönen neuenglische überdachte Brücke. Okay, just take your time and keep moving forward. Könnte ziemlich am Arsch sein, das Ding. Überquere die Brücke. Leichter gesagt. Okay, wir können uns... Können wir uns frei bewegen? Nee, sieht net so aus. Sonst könnte ich nämlich auch noch hingucke. Okay. Aber irgendwie, dadurch, dass hier noch was quer liegt, it's a trap. Irgendeiner könnte das Ganze noch überlebt haben und wenn net, dann ist irgendwas porös und möglicherweise bricht der Schampellade hier zusammen. Sind das richtige Fächel oder? Ja. Das sind richtige Fächel. Okay. Ich lauf auch so ein bisschen zickzack, damit ich hier auch nix verpass, möglicherweise an Gegenstände. Eigentlich wollte ich erscht ins Fahrerkabinche reigucke, aber... Hier sieht's am Arsch aus. Ah, ich kann jetzt nur noch owwe drücke. Und was hockt do? Nett. Ganz bezaubernd. That's far. Really far. Should be able to jump it. It's not that far. Yeah, I think we can. We just gotta be careful not to land too hard. Alter, wer hat denn die Tonaufnahme von ihr? Nix, du Tonaufnahme. Zombie Minnie. Minnie? Oh oh. Die is so... Okay, gut, dass ich Tenn die Wahrheit gesagt hab. Ja, die schleppt die ganz scheiß Horde mit. Die versucht nochmal letztes Mal hier auf de Putz zu haue. Und du bleibst weg. Die is schon total blass und alles. Come with me. Dir geht man nur in de Tod. Ja. Yes. Yes, I am. I'm finally going someplace better. I want you there with me. Oh Gott! Hämmer noch Pfeile? Everyone gets to be a person again. We're gonna go be with Mom and Dad and Sophie together. It won't be real if you're not there. Tenn, snap out of it. She wants to kill you. I know, but I... Oh Gott, nochmal zusammegezuckt, weil die scheiß Waffe hat. Oh, was eine Mistsau. Speak to him! Any of you! Ja, die will hier nochmal die ganze Walker anlocke und nochmal so richtig auf die Scheiße haue. Und nochmal e bissel Rambazamba mache hier, bevor se abtritt. Please? Please, Minnie, stop! Vollkommen de Verstand verlore. He needs to be with his family. Don't do this! Don't worry, Tenn. She can try to stop me. But I am not going anywhere without you. Gott. Night will be over soon. Wenn mer se e bissel hier halte könne, werd se geknuspert. Get down! Warum greifen die Walker sie nimmi a? Is die in Gedärme gehüllt? I'll help the boys across the gap. Watch out for the walkers. Wo hämmer die Pfeile her? Aber na egal. Okay. Oh, hoppla, das war... Oh, einer hab ich wenigstens getroffe. Und ich hab de Kopfschuss von Minnie kassiert. Alla hopp, da würd ich awwer sage, ihr liewe Leit, ich mach an dere Stell hier wieder mein Cut und wir sehn uns dann iwwermorje wieder zu Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder hier im Walker-Kampf. Und genau hier mach ich nochmal de Cut. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder im Walker-Kampf und gege Psycho des Todes Minnie. Eiern Yankee.